yagra hainai rokno chwng Bharatiya Janata Party ni wngwi kha kaham yapharo. Kubui party yakarnai hainai rokno chwng BJP ni bana bai lamsogo. Kubui Jindabad. Bharatiya Janajati Morcha jindabad. Kubui party yagra hainai chwng kha khuba kha bai bongno lamsogo. Kubui party yagra hainai Bharatiya Janata Party bana rokno chwng kha khubai lamsogo. Bande Mataram. Chini bwskango tei uposthit tongo Mousumi Das. Jotono hambai. Aini speech le sudu point to point, songkhipto. Karon ang le leader. Bo 2023 ni election ni swkango chini Delhi thingo manifesto committee gothon keriya. Obo Modi ji jindabad. Amit Shah ji jindabad. Patal. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। Hambai. Yagra hainai rokno chwng Bharatiya Janata Party ni wngwi kha kaham yapharo. Kubui party yakarnai hainai rokno chwng BJP ni bana bai lamsogo. Kubui jindabad. Bharatiya Janajati Morcha jindabad. Kubui party yagra hainai chwng kha khuba kha bai bongno lamsogo. Kubui party yagra hainai Bharatiya Janata Party bana rokno chwng kha khubai lamsogo. Bande Mataram. Mandai ebong tai Takarjala mondolni bisingoi IPFT tai Tipra Motha yakaoi je BJP phainai rokno chwng lamsokha. Tabuk chwng je borok rok phaijak, borokno chini party ni wngwi chwng borokno tini lamsogoi kha kuphur bai chwng baino panjale samung khlai phainai salo Modi ni je uansukmani no tai Tripura rajyoni Chief Minister Doctor Manik Saha ni uansukmani no abono samung khlainani bagwi protekta prokolpo chini borok rokni nogo sogwi rinani bagwi chini je khapang srangwi je phaimani abono chwng lamsogo. Tai phainai salo chini tini hahai je borok twi kakhlai twi, harwa kakhlai twi je bai phaimani hahai chini 227 poribar ni borok 400 ni upor je voters tini phaimani hai khlaino chwng taibo phaiwi phainai by election, chini parliament election, village committee election ni swkangno ang uansugo Tipra Motha abo nil wng thangnai paharo. Aboni bagwino chwng uansugo tai tinini simino chengkha, i chengmani abo 6 mas rokni bisingono abo sijak thangano. Phainai salo parliament election o kainwi kainwi no chwng Modi ji no MP upohar rinai abo tinini simino chini clear wng thangkha. Je Khumulwng ni phainai tini uansukha saka Khumulwngo oboni silebo taibo kotor khlai joining program khlainai shortly abo tini just chengmani simi se phainai salo taibo wngnai hinwi chwng kha kwrak wngjak. Tai uklok usloliya bwskang agok thangwi somosto chini borokni manthai sathai hukumu mukumu no joto khatorwi tonna bagwi bwkha chongjak, abono chwng borokno lamsokha, hambai. GS wngphamani result no hai ta ha kakhlaikha, hagrok kakhlaikha, buini bodol baikha. Tini wngdrobo se aswk hwnkhe bai phainai salo naina bo taibo tamungno. Aswkno hambai. 2023rd, Champanagar committee की हल पर ताकरजला और मंदाई का तरफ से बीजेपी पार्टी में ज्वाइनिंग किया। मंदाई, ताकरजला और तिपरा मोथा आईपीएफटी का जो लीडर है, बहुत संख्यक लेकर आज बीजेपी में शामिल हुआ। तो ये यही मैसेज है, तिपरा लोगों के लिए मैसेज है और इंडियन पीपल के लिए मैसेज है। मोदी जी का नेतृत्व में जो देश आगे बढ़ रही है, सबका साथ सबका विकास और देश को उन्नति शिखर में लेने के लिए मोदी जी जो कोशिश कर रही है, ये कोशिश पर हम सब एक है। और आने वाला दिन में त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा जो सुपर स्टेट बनाने के लिए मोदी जी ने जो कमिटेड किया था, वो सक्सेसफुल करने के लिए आज हम सब मौजूद हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आने वाले दिन में और भी तिपरा मोथा और बीजेपी बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल होगा और त्रिपुरा को श्रेष्ठ त्रिपुरा बनाने के लिए, सुपर स्टेट बनाने के लिए हम सब एकता होगा। मोदी जी का नेतृत्व में ये त्रिपुरा प्रॉस्पेरिटी, ट्रैंक्विलिटी है, इसको और भी कंटिन्यूअसली ये त्रिपुरा को श्रेष्ठ त्रिपुरा बनाने के लिए हम लोग कोशिश जारी रहेंगे। यही आज का मैसेज है और हम सब वेलकम करते हैं जो तिपरा मोथा का तरफ से, तिपरा मोथा के ही माने आईपीएफटी का ब्राइन ब्रदर और तिपरा मोथा का संताराम ब्रदर, वो दोनों का लीडरशिप में और बहुत सारे फैमिली वोटर्स वहाँ पर ज्वाइन हुआ। इसलिए मोदी जी को और जेपी नड्डा जी को, अमित शाह जी को और तिपरा का जो पार्टी का प्रेसिडेंट राजीव दा, चीफ मिनिस्टर मानिक साहा, सबको हम आगे रखकर ही ये तिपरा, श्रेष्ठ तिपरा बनाना है, यही आज का मैसेज है। Thank you. Kokborok bai sakhe, Bharatiya Janata Party, Bharat Borok Bodol. Tao Bharat Borok Bodolo chwng naikhang khangkhe, India kotormani bisingo Tripura ha sikon tete phano chwngbo India ni kaisa important part. O Bharat borso ni kaisa border o tongo chwng. Tin dige Bangladesh gera border o Tripura ha. O Tripura ha sikon tete phano o Tripura hani laibuma belai chwngsasa chwng jotono saimano. 1949 15 October o rajtantro no chwng chalok maliya, rajtantro no chwng tiki rw maliya hwnwi World Democracy Live o chwngbo join khainani nangkha 15 October. Boni pore India ni under o tongwi chwng tini aswk jora twi chwng democracy ni kaisa citizen. Puila aro se ma businai chwng. Tabo o hano swba rule khlai, democracy rule khlaigo, rule khlaigo. Age khe swba rule khlai, monarchy, monarchy mane tamo rajtantro. Age rajtantro rule khlaigo, monarchy, tabo khe democracy rule khlaigo. India democracy o phaibaimani ulo chwng India ni joto democracy ni system o Bharat borso ni borok rok hai kheno chwngbo abono ma loknai. Aboni bisingtwi dopha ma kasabnai. Aboni bisingtwi chini identity, language, culture jotono chwng revive ba kwrak khlaiwi ma tisanai. Phiya ba chwng nukha, monarchy o tongwi phaimani, rajtantro o tongwi phaimani loi. A loi no chwng chini bwkhani swkagwi maya kho. Tei democracy ni meaning no chwng buchi maya kho. Aboni bagwino a kwcham loi kaisoya kho, kwtal ni loi no bo chwng bwswk bosor wngkha tabok, 1949 thangwi tabok 2023 wngkha, wngkha khe 72 bosor wngkha democracy o hamani. Democracy no jephru chwng kamyab khaimanai, aphru sara Bharat borso ni rajyo ni state hai chwngbo bokhorok tisagwi baithangni tongmung, chamung, kokmung, khukmung bai kwplai wngmanai. Tabok kok khe borok, kok khe oro si. Democracy world o democracy ni system bai no chwng kwplai ma wngnai, democracy ni system bai no chwng develop ma khainai, democracy ni system bai no chwng ma cholinai. O hani dopharok democracy ni system o chwng cholewani manya kho, rwngya kho, chukya kho, kwplai wngmaya kho. Tangwi swrwngya kho. Tangwi chukya kho. Abono chugui bachagwi chwng democracy world o chwng bui bai baksa khe bachanani nangnai. O kokno chwng chini kwbangma netritwo dophano hamjagwi, hano hamjagwi rajniti ni bisingtwi try khailaikha, haiphano a jaga soklai maya kho. Thwi thanglaikha chini Sir Nogendra Jamatia, chini, tamo chini Yong Rabindra Debbarma, Samacharan Tripura, Roti Mohan to tongjak kho. Omo de hai kwbangma borok, Dosrath Debbarma, kwbangma borok thwilangma ha. Haiphano